Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир Мӗрсаки Саляка кӑларӑма малалла пӑхатӑр. Антонина Лукина репертуарӗнче илемлӗ юрӑсемпе паян эсир нумай савӑнӑр-ха, итлӗр-ха. Апла пулсассӑн манӑн унччен унӑн ывӑлӗпе тата хӗрӗпе, мӑнуксемпе паллашас килет, кӗрӳшӗсемпе те паллашас килет тӗплӗнрех. Ну, сирӗнтен пуҫлас пуль, хӗрӗнчен пуҫлас пуль, аслӑ хӗрӗнчен. Анне тесен, вот мӗн аса килет сирӗн? Ман анне чи юратнӑ анне. Вӑл яланах манпа пӗрле. Ялан мана ертсе пырать. Ун сӑмаххисене ялан итлесех тӑратӑп, мӗншӗн тесен анне пӗлет. Вӑл ҫулсене пурӑннӑ. Мӗнле ӗҫре мӗн тумаллине те веҫех каласах тӑрать. Мӑнуксемпе те савӑнать. Пире ялан Паллах, ҫакӑн пек мӑнуксене мӗнле савӑнмасӑр тӑтӑр-ха? Инҫе Хулара пурӑннӑ май анне пире яланах кӗтсе илет. Килте ялан тутлӑ апат, кукӑльсем пӗҫерсе хӑварать. Эпир киле Салихарда тухса кайсан анне хурланать вара. Аттепе пӗрле кил умӗнче ӑсатса яраҫ пире. Эсир мӗнле питӗ аякка кайнӑ тата? Чӑваш Республикинчен ҫавӑн пек ӑҫта терӗ Салихарда ҫитиччен? Ямал-Ненецкий автономный округ Салихард хулинче пурӑнатпӑр. Эпир уже тӑхӑр ҫул. Вӗренсе пӗтерсенех тухса карӑмӑр. Шупашкарта мӗн пӗчӗкрен ӳснӗрен урӑх ҫӗре тухса каяс терӗмӗр. Ҫӗнӗ хуласем курас терӗмӗр. Вот Салехард хулине ҫитрӗмӗр тесен пекех. А ку сирӗн мӑшӑр пулать-ха ӗнтӗ? Ман мӑшӑр Алексей. Эпир пӗрле 12 ҫул. Пӗрле пурӑнатӑр? Ҫук ӗнтӗ, паллашни 12 ҫул. Так, тӑхӑр ҫул. Чӑвашах пуль? Чӑваш. Хамӑр район темелле Елчӗкренех. Вот. Ӑҫта паллашӑр? Ҫанда Салихарда ҫитсе кайсассӑн паллашӑр е кунтах паллашса карӑр пӗрле? Ҫук, Шупашкартах паллашнӑ. Шупашкарта. Ну, Алексей, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Вот пӗрремӗш асилер капла. Мӗнле паллашӑр ҫак илемлӗ хӗрачапала? Ой. Пӗрре куртӑм та ҫав хитре хӗрачана. И сразу чӗрене килсе ҫапрӗ. Вара ҫавӑнтанпа вара вот. Миҫе ҫул туслӑ ҫӳрерӗр-ха? Вуннӑмӗш имне вуннӑмӗш ҫултан виҫӗ виҫӗ ҫул пулмасть-ха. А, да, виҫӗ ҫул, кайран вара... Кайран туй турӑр пулин те пӗрлешӗр. Мӑшӑрланса. Ага, мӑшӑрлантӑр пуль. Хитре ҫавӑн пек ачасем пирӗн. Ага. Ну, ачасем питӗ маттур. Ку асли миҫере-ха? Ҫиччӗре. Как зовут? Кристина. Кристина. Кристина, очень прекрасное имя. Ты сейчас в каком классе учишься? Только в первый класс пойду. Первый класс только пойдешь? Ой, ну как, уже все читать умеешь, все научилась, наверное, все, да? К школе готовишься? Хочется идти в школу? Или не хочется? Скажи правду. Алексей, саншӑн паллах Антонина иккӗмӗш анне. Ҫапла мӗнле кӗтсе илчӗҫ вӗсем? Кӗрӳне мӗнле кӗтсе илчӗ вӑл? Лайӑх, чаплӑ. Иккӗмӗш анне вот, анне пекех. Анне, анне. Ага. Вот пӗлетӗп, Антонина хӑйӗн питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм пулнине пӗлетӗп. Ҫапла вӗт-ха купӑспа вӑл питӗ вӑйлӑ вылять, ӗҫчен. Вот сирӗн ҫавӑн пек хӑвӑрӑн енчен туртӑмсем пур-и? Туртӑмсем пур-ха. Вот как раз халь анне мана купӑспа майпен калама вӗрентет-ха. Туни. Ага. Ага. Сирӗн мӗнле пьянам теҫҫӗ-ха? Кӑҫал кӑна пьянам. Ага, ага. Кӑҫал кӑна пуҫланӑ-ха. Малашне вӗренетпӗр. Апла пулсан пӗрле те ҫӳреме пуҫларах. Юрать, юрать, ҫамик те пулать. Ага. Хӑвӑр аҫу-аннесем ҫамик музыкӑпа туслӑ мар-и? Ну, атте пирӗн тоже музыкальный, ну, мӗнле сцена ҫинче юрласа ҫӳремест, а так вӑл пӗрмай тоже артист юрлать, юрлама юратать. Юрлама юратать. Ну, чӑнахах та халӗ питӗ пысӑк уяв ҫывхарса килет ӗнтӗ сирӗн халӗ пьянамӑн. Калӑр-ха тархасшӑн, вот мӗн сунас килет, мӗн калас килет юратнӑ иккӗмӗш анне ҫинчен? Сунас килет ырлӑх-сывлӑх, телей, самый сунни сывлӑх, сывлӑх пулсан веҫех пулать. Ҫапла. Ну, веҫ лайӑххине, мӗн лайӑххи пур, веҫ лайӑххине сунас килет. Веҫ лайӑххине кӑна сунас килет тет. Ну, калӑр-ха тархасшӑн, сирӗн кӑмӑлсем мӗнле? Вот вӑл анне вӑл яланах вӑрҫмасӑр пулмасть паллах. Ӗҫлеттеретчӗ те пуль. Ирхинерех вот, сӑмах май, мана анне ирхине тӑваттӑра кӑларса яратчӗ, хур чӗпписене кӑларса яратчӗ. Ну, ҫав, ҫакӑн пек вӑхӑтсене аса илсен, аннӳ ҫинчен каласа пама пултаратӑр-и мӗн те пулсан? Анне пире канмалла ӗҫлеттерет. Пӗр ӗҫ хыҫҫӑн теприне канмалла ӗҫлер-ха тет. Апла пулсан пӗрне туса пӗтеретӗр те канатӑр. Вот, канмалла тепӗр ӗҫ тума пуҫлатпӑр. Ӗҫлемесӗр ӳсмен. Мӗн пӗчӗкрен пӗрле аннепе апат пӗҫереттӗмӗрччӗ, чустапа палаттӑмӑрччӗ. Веҫех ҫын пек майпен анне вӗрентсе, хам та вӗренсе юлаттӑм. Халь хамӑн хӗре те майӗпен апат пӗҫерме вӗрентеп. Пӗччен манпа пӗрле улма шуратать-и, улмана касса пама пултарать ҫын пек майӗпен вӗренмелле хӗрсен. Хӗрсен вӗренмелле. Ну, мӗнле кала-ха тутлӑ апат ҫимӗҫ пӗҫерме апла пулсассӑн Антонина вӗрентнӗ-и хӗрне? Наверное, тутлӑ пӗҫерет. Тут ман ҫинче паллӑ ведь. Здесь майӗпен. Ой, тавах сире, чӑнахах та тавах. Акӑ, сирӗнпе юнашар кунта... Ман шӑллӑм, шӑллӑм Данил. Данил. Питӗ кӑмӑллӑ. Данила, Да. Санпа вырӑсла, чӑвашла калаҫмалла? Вырӑсла. Какая у тебя мама? Скажи, пожалуйста, расскажи. Ой, мама у меня женщина с самой большой буквы. Она для меня как солнце. Вот. Мой мотиватор личный и мой эталон женщины, которая должна быть у каждого мужчины дома. О, тогда долго тебе придется искать. Согласен. Да, такая заботливая, добрая, строгая, но справедливая. Много чего умеет, танцует, поет и вкусно очень готовит. Поэтому очень хорошо заботится о своих детях, внуках. Можно сказать, живет ради них. Всегда старается что-то дать своим детям или внукам, там, показать мир старается, свозить куда-нибудь в другие города, страны. Также всякие мероприятия тоже вводит и просвещает нас. То есть очень, очень заботливая женщина. Ага. Вот, моя мама, да. Вы уже сказали, эталон женщины – это моя мама. Да. Вот есть у тебя вот на примете девушка? Есть, не буду скрывать. Ага. Но еще не близко. Ну, дай бог тебе, чтобы у тебя все было хорошо. Данил, ну, что хочется пожелать маме? Маме хочется пожелать очень крепкого здоровья, чтобы она прожила еще столько же лет, чтобы почаще улыбалась, чтобы знала то, что мы ее всегда любим, была всегда яркой, такой же позитивной, как на сцене, так и в жизни. Угу. Ну, конечно, мама, как любая мама, ждет еще внуков, внучек. Ну, надеемся. Вот тусӑмӑрсем ҫапла каласа параҫҫӗ те унӑн ачисем чӑнахах та питӗ кӑмӑллӑ ҫемье. Вот пӑхатӑп та санӑн ачусем питӗ маттур хӗр пек ывӑл ҫуратнӑ эсӗ чӑнахах та кукамай савӑнса вилет пулин тесерен. Ҫавӑн пек Кристина ҫуратсанах нумай пулмасть. Пӗр вӑхӑчӗ те иртнӗ, пӗр ик эрне пек кӑна. Анне калать мана, Тереза тет, ҫӗрӗпе ҫывраймарӑм, никак пуҫ ӗҫлесех тӑрать тет. Юрӑ ҫыртӑм вӗт-ха тет. Кукамай тесе. А, кукамай ятлӑ юррине? Ҫав юра Кристина. Кристина ячӗпе ҫырнӑ. Ҫавна. Ну, хисеплӗ тусӑмӑрсем, апла пулсассӑн манӑн сире те итлеттерсе кӑтартас килет. Сирӗн внуксен ячӗпе те ҫак юрӑ янӑрать. Тархасшӑн итлесе пӑхсамӑрччӗ. Инҫетре ман кукамай, тунсӑхлатӑп-ҫке пӗрмай. Юрататӑп эп ӑна, каяс килет хӑнана. Кукамай, ах, кукамай, юрласа ҫӳрет пӗрмай. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. Юрӑсем нумай пӗлет, ҫӗннине те кӗвӗлет. Ман валли те кукамай, юрӑ ҫыр-ха самай. Кукамай, ах, кукамай, юрласа ҫӳрет пӗрмай. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. ҫырӑп сӑввине, кукамайӑм кӗввине. Кукамай, ах, кукамай, юрласа ҫӳрет пӗрмай. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. Манӑн та юрлас килет, ун пекех пулас килет. Манӑн та юрлас килет, сан пекех пулас килет. Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир Мӗрсекке саляка кӑларма малалла пӑхатӑр. Чӑнахах та пӳртне те кӗрсе куртӑмӑр. Пуринпе те калаҫас килет. Акӑ унӑн шӑллӗпеле манӑн тӗплӗнрех каласа парас килет ун ҫинчен, пӗлес килет. Мӗн ятлӑ пулатӑр терӗр-ха? Станислав. Станислав питӗ кӑмӑллӑ. Ӑҫтан килсе ҫитрӗр-ха тепӗр хут каласамӑрччӗ тархасшӑн. Эпӗ пурӑннӑ Калининград хулинче. Ага. Чи малтан ҫупа ҫуралнӑ Энтепе ялӗнче. Пинте 970 виҫҫӗмӗш ҫулта пӗрремӗш январьте ҫуралнӑ. Ун хыҫҫӑн... Ҫӗн ҫул хыҫҫӑн апла пулсассӑн парне тунӑ эсӗр хӑвӑр. Аннене питӗ пысӑк уяв тунӑ. Вара пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрмӗш ҫулта шкула кайнӑ, пӗрремӗш класа. Шкул и шкулта вӗреннӗ тоже спортпа тоже интересленнӗ. Вара шӑллӑм, хамӑн шӑллӑмпа Петрпа вара кашни ирхине вара ҫак сӑртсем тӑрӑх чупаттӑмӑрччӗ. Да, и сӑрнасенче хутшӑннӑ, вара акатусенче кашни каймассерен вара эпир ҫав, ну, призсем сикреттӗмӗрччӗ. Грамотӑсем Грамотӑсем, грамотӑсем те питӗ нумай. И вара пиллӗкмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вара пирӗн пата килнӗччӗ тоже физкультура енӗпе Марк Виталий Петрович, ҫӳлти тӗнчене кайрӗ ӗнтӗ. Да. Вӑл тоже интересленнипе эп штанга йӑтма тытӑнтӑм. Штанга йӑтса вара республикӑра та пӗрремӗш место тухнӑччӗ. Да. Республикипе? Да, республикипе пӗрремӗш место тухнӑччӗ. Шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн вара армине карӑм. Арминче тоже тӑватӑ уйӑх службӑна хыҫҫӑнах ҫав ку гире йӑтса мала тухнӑшӑн мана отпуск панӑччӗ. Тата киле килсессӗн малтан тебе анне мана ыйтрӗҫ, эс мӗнле вара тӑватӑ уйӑхшӑнах килтен тесе. Тарса килмерӗн пуль? Тарса килтӗм, ага, тарса килмерӗн те. Я сказал, ҫук, я по больше килтӗм терӗм. Да, вӗсем, о, атте вар молодец, да, атте пане варӑнче питӗ савӑнчӗ ҫын пек. Ҫапла, ҫапла. Да. Вара армире служить хыҫҫӑн малтан Украинӑра служить турӑм. Ун хыҫҫӑн вара Пскова служить тума куҫрӑм. Ну, ҫав куҫарчӗҫ ӗнтӗ. Псковран вара малалла Ярославле вӗренме карӑм. Высший военный финансово-экономический университета. Вара 2001 ҫулта вӗренсе пӗтерсен Новая Земляна чӑвашла ҫӗнӗ ҫӗре. Да, да служить тума кайрӑм. Малтан Новая Земляра служить турӑм. Ун хыҫҫӑн вара малалла Североморска служить тума куҫрӑм. Унтан Архангельске, Архангельске вара Калининграда вара служить тума куҫрӑм. Халь юлашки вӑхӑтра унта ӗнтӗ эсир? Хальхи вӑхӑтра Калининградра пурӑнатӑп. Унта вара строительство енӗпе аппаланатӑп, ӗҫлетӗп. Ҫутта ҫуртсем тӑватӑп, квартирсем ремонтсем тӑватпӑр, пӗтӗм ӗҫсене тӑватпӑр. Аха. Эсир паян питӗ хитре илемлӗ хӑвӑрӑн ҫакӑн пек мӗнсемпе форумпа тухрӑр та питӗ илемлӗ вӗт-ха тесе пӑхрӑм. Яна ҫак мӗне тӑхӑнатӑр-и? Тумтире? Ну, конечно, ҫак праздниксенче вара тӑхӑна вара на день уявсенче, День Победы чухне вара вара мӗншӗн тата служить тӑвас кӑмӑлсем те пурчӗ те, анчах та вӑхӑтӗнче воинский частьсен чакарчӗҫ те, ҫавӑнпа та вара увольняться тума тиврӗ. Ну вара юлашкинчен вара Архангельсем вара эпӗ Север Калининграда служить тума куҫрӑм. Калининграда служить тунӑ чухне вара вара хисеплӗ канӑва тухрӑм. Халӗ апла пулсассӑн хисеплӗ канура эсир? Халӗ хисеплӗ канура. И вара хамӑн фирмӑна уҫаятӑм строительныйне. Вара халь ҫуртсем купалатӑп, купалатпӑр. И квартирсем ремонтлатпӑр. Мӗнле ҫуртсем купалатӑр-ха халӗ? Кирпӗч ҫуртсем? Йывӑҫ? Йывӑҫ та, кирпӗч те. Ну, пӗтӗм ҫуртсем тӑватпӑр. Ага, ага. Питӗ маттур, маттура халь лармастӑр чӑнахах та. Вот паян Питрав кунӗ, ҫапла ведь-ха? Ҫапла, ага. Эсир паян пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса веҫ пӗтӗм пӗр тӑвансем ҫакӑнта пухӑннӑ. Ҫапла. Тӗлӗнсе каймалла. Маттур вӗт-ха эсир. Яланах кашни ҫулах ҫапла Питрав кунӗнче тӗл пулаттӑр-и? Ну, кашни ҫулах мар ӗнтӗ. Ну, килме тӑрӑшатпӑр. Но, ну, в основном ҫак Троицына килме тӑрӑшатпӑр. Троицына. Да, мӗншӗн тесен, аттепе анне уже тоже ила ир ҫав Пиртен куна уйрӑлса карӗҫ ӗнтӗ ҫав ҫул тенине, ҫавӑнпа та вӗсем асӑнма килетпӗр. Вара килсессӗн вара пурте туса ларатпӑр, кунта ну, карш умне, вара пурте пӗрле купӑс калатпӑр. Аппа юрӑсене юрлатпӑр. Эпир пурте пӗлетӗр. Эпир пурте купӑс калатпӑр. Ҫапла-и? Ҫапла. Вара купӑс те калатпӑр. Вӑхӑтӗнче ҫав шкулта вӗреннӗ чухне эпир пиллекен пулнӑ та ӗнтӗ. Вара пире Анне вара пе ҫыхма вӗрентетчӗ вара. Хӗрсене вӗрентетчӗ пуль-ха, сире мар вӗрентет. Ҫук, пире те ҫыхма вӗрентнӗ. Эсир те ҫыхнӑ-и? Е, пире те хамӑра валли перчаткӑсем ҫыхаттӑмӑр, ал шарфсем, ал чӑлхасем ҫыхаттӑмӑр. Станислав, ӗненместӗп, чӑнахах та вара арҫынсем ҫыхма пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха вӗсем, пӗлетӗрех-и вара? Вара пӗлетпӗр. Халь ыйтсан ҫыхса пама пултаратӑр-и? Кӑтартма пултаратӑр хисеплӗ Халь ҫыхса пама пултаратӑп. А, кунтах выртать-ха кайӑнта та. Ай, чӑнах та. Пӑхӑр-ха эсир хисеплӗ телекуравҫӑсем, пӑхӑр, пӑхӑр. Мӗнле ҫапла амӑшӗ вӗсене ача, пӗчӗк ача чухне ҫак меш ҫыхма вӗрентнӗ. Тӗрлеме те пӗлместӗр пуль. Тӗрлеме, тӗрлеме те пӗлеп, ҫыхма та пӗлетпӗр. Вара пӗчӗк чухне вара пире шкула вара пире ани Анне вара купӑспа калама вӗрентрӗ. Ага. Вара анне вӗретрӗ, вара апа килсессӗн вара апа тоже вара купӑс калачӗ те вара, эпир вара пӑхса ларатӑмӑр. О, питӗ вӗренес килетчӗ вара тоже. Вара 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 мӗнле пӗр кува ну юрӑ калачӗ те вара, хара пӑхса ларатӑмӑр, вӑл мӗнле туни кайран майӗпе вара хамӑрсем Хӑвӑрта вӗренсе пынӑ. Вӗренсе пынӑ, вара вӗренме ну, купӑспа калама вӗрентӗмӗр. Ну, ӗне-ӗне тӗп чӑнахах та ҫыхма питӗ лайӑх пулать сирӗн чӑнахах та. Ну, халь ҫыхтарса тӑмастӑм ӗнтӗ, Юрий. Ах, турӑҫӑм, мӗнле маттур вӗт-ха эсир. Ну, ӗнене ӗнтӗ тӗррине тӗрлени те ӗнене тӗп чӑнахах та. Кунта мӗншӗн тесессӗн кӗрсессӗнех курӑнать. Кашни стена ҫинче, кунта алӑк ҫинче, чӳрече ҫинче веҫех Тӗрӗсем сирӗн ҫакӑнса тӑраҫҫӗ, тӗлӗнсе каймалла. Сирӗн асли хӑшӗ пулнӑ? Пирӗн аслӑ аппа Антонина. Антонина асли вӑл? Ага, асли. Ун хыҫҫӑн кам-ха? Ун хыҫҫӑн тете Леня, Леонид. Вӑл паян килеймерӗ, может, тоже ӗҫлет. Да. Ну, ак ҫакӑнта пӑхатӑп та сирӗн сӑн ӳкерчӗксем пур. Камсем-ха кӗсем сирӗн? Малтанхи вот атте тӑрат. Ун хыҫҫӑн пирӗн аттен шӑллӗ тете. Вӑл Псков хулинче. Вӑл служит тунӑ десантникре. Вӑл военный пенсионер. Вӑл хамӑр тоже пӗчӗкке чухне вӗсем патне кайнӑччӗ те. Вара ун чухне вара вӑл пире мана ишӑллама пире вара военный фуражкӑсем панӑччӗ. Вара ҫав фуражкине армине кайсассӑн та я ун фуражкине илсе карӑм. Ҫав ун фуражки пулӑшса пытӑр тесе ӗнтӗ. Ҫапла, ага, ун вара ун фуражкине тӑхса ҫиеттӗмччӗ. Хамӑр шӑпана военный енӗпе тӑвас терӗмӗр. Малалла тӑсас терӗмӗр. Ҫавӑнпа та вара военный училищӑна вӗренме кӗтӗм и мала службӑма тытӑнтӑм. Ун хыҫҫӑн кам-ха унта? Ун хыҫҫӑн манӑн тете Леонид. Вӑл Петропавловск-Камчаткӑра служит турӗ, тоже военный. Вӑл оркестрта служит турӗ. Вӑл военный оркестр, начальник военного оркестра пулса. Да. Ун хыҫҫӑн эпӗ. Ман хыҫҫӑн вара ман шӑллӑм. Вот ман шӑллӑм тоже военный. Халь вӑл Североморскра финансист пулса ӗҫлет. Да корабль ҫинче. Питӗ пултаруллӑ вещь ҫав енӗпе кайнӑ апла пулсассӑн пулти. Ҫапла. Вот. Ман это ман ывӑлпа ывӑлпа хӗр ӳссе ҫитрӗҫ. Ывӑл тоже институт пӗтерчӗ. Корабль строительный енӗпе. Халь вара ку заводра ӗҫлет. Тоже корабль ҫӗрте Северодвинскра. Хӗр вара ман тоже шкула серебряный серебряный медальпе вӗренсе пӗтерчӗ. Ун хыҫҫӑн вара халь Архангельскре вара медуниверситета вӗренет. Иккӗмӗш курс халь вӗренсе пӗтерчӗ. Хӑйӗн малалли пурнӑҫне тоже медицина енӗпе тӑсасшӑн. Мӑшӑр хӑвӑр кунта кунтан-и Чӑваш Республикинченех-и? Ҫук, ман ҫав Псков облаҫӗнченччӗ. Но халь вӑл килеймерӗ. Может, тоже ӗҫсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ӑна яраймарӗҫ. Вот ҫакӑнта пӑхатӑп та питӗ нумай сӑнӳкерчӗксем ҫакӑнта. Кӗскен те пулсан, ой, кунта кам кӑна ҫуккӑ пуль ӗнтӗ, Антонина та тӑрать, кунта эсир те пур. Кӗскен каласа пама пултаратӑр-и? Хӑшӗ сирӗн аҫу пур-и кунта, аннӳ пур-и? Кунта та сӑн ӳкерчӗксем ҫинче кунта аттепе анне ман юратнӑ аттепе анне лараҫҫӗ. Вӗсен ҫумӗнче ман аппа, Антонина, унӑн ҫумӗнче вара Петр тӑрат. Кунта пирӗн ҫемьесем. Кунта атте и эпир пурте тата аттен ачисемпе внукӗсем. Кунта тоже ачасем и внуксем. Апла пулсассӑн чӑнахах та савӑнсах пурӑнмалӑх пулнӑ сирӗн аҫупа аннӳн та. Эсир пурте ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем, ачасем пӑхса ӳстернӗ вӗт-ха. Ҫапла. Вара Тӗрӗс воспитани панӑ сире. Вара эпир пӗчӗккен чухне халӗ астӑвап-ха. Анне калатчӗ. Эсир ҫуралсассӑн салтака юрӑхсӑр пултӑр теҫҫӗ. Ывӑл ҫуралсан. Ывӑл ҫуралсассӑн. А хӗрсем ҫуралсан телейлӗ пулччӑр тесе калаҫҫӗ вара. Питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Ага. Ҫапла. Аҫу-анне паллах юратмасӑр ӳсмен ӗнтӗ эсӗр. Ҫапла вара пӗчӗк чухне вара пире атте тоже вӗрентетчӗ вара вуттине мӗнле касмаллине, мӗнле япаласем тумаллине вара вара атте атте вӗрентнипе вара вӑхӑтӗнче ҫав пур таврисем тӑваттӑмччӗ. Вара хӑймаран ҫу тумаллисем тоже тӑваттӑмччӗ ман тутисем халь те пур-ха вӗсен. Ҫав хӑмаран. Хӑмаран, ага. Маттур, маттур. Ӗҫе вӗрентнӗ апла Ҫапла ӗҫе вӗрентнӗ. Пӗчӗк чухне вара хӑш-пӗр чухне илсе паратчӗҫ машинасем. Вӗсем час чӑмӑрелетчӗҫ. Вара ун хыҫҫӑн вара вара атя вӗрентнӗ-ха ҫав мӗнле касмаллине, вара машинине те, тракторне те, бульдозерне вара хамах тӑваттӑмччӗ вара. Вара вӗсене тӑваттӑмччӗ, вара ачасене параттӑмччӗ, вара ҫав эп ҫав тракторсемпех вара пӗр ҫӗмӗн выраттӑмӑрччӗ. Маттурсем вӗт-ха эсир. Вот халь чӑнахах та Антонин репертуарӗнче питӗ-питӗ нумай юрӑсем. Репертуар питӗ пысӑк ун. Вот сире хӑвӑра мӗнле юрӑ кӑмӑла каять? Ну, апан питӗ нумай юрӑсем. Вара ӗҫленӗ чухне те вара вара аппан юрӑсем ярап та питӗ кӑмӑл вара аппапа пӗрле ӗҫленипех туйӑнать. Да, ну, ман пӗтӗм юрри аппан юрӑсем ман питӗ килӗшеҫҫӗ. Но вара хӑш-пӗр чухне вара шутлап та атте ҫук, анне уже ҫук, вара хӑш-пӗр чухне анне пур чухне вара Вара унта ӗҫлеттӗмччӗ, каласа параттӑмччӗ ӗнтӗ. Вара калаҫҫӗ, Славка тесе калаҫҫӗ. Санпа писем ларса калаҫас килет теҫҫӗ. Вара хай вара хӑш-пӗр вара шутлаттӑмччӗ, вара кай кайран анне халь ҫӳлте тӗнче те ӗнтӗ. Ма вӑхӑтӗнче унӑн аннерен ҫак каҫару ыйтмарӑм-ши тесе ӗнтӗ тоже. Вара кашни вара апа, апа Антонина ҫав ҫав юрӑ каҫарса мана аннесем ҫав юрӑ яраҫҫӗ те яттӑмччӗ те вара вӑл ҫав юрма питӗ килӗшетчӗ вара. Вара хӑш-пӗр куҫ тухса кайчӗ юрланӑ апа юрланӑ чухне. Апла сирӗн кӑмӑлра тепӗр хут хускатас килет манӑн хисеплӗ телекуравҫӑм пирӗнпе пӗрле пулӑр. Антонина Лукина репертуарӗнчен тата тепӗр илемлӗ юрӑ сире валли пулӗ. Пурӑннӑ чухне анне калайман тав сӑмахне вӑхӑт тупаймарӑм-ши ӗлкӗрӗп-ха терӗм-ши вӑхӑт тупаймарӑм-ши ӗлкӗрӗп-ха терӗм-ши Кунсерен вӑй хунӑ май Калаттӑнччӗ эс пӗрмай, Хӗрӗмҫӗм ҫакна ан ман, Ӗҫлекен выҫӑ лараман. Хӗрӗмҫӗм ҫакна ан ман, Ӗҫлекен выҫӑ ларман. Чӑваш юрри юрлама, Илемлӗ тӗрӗ тума вӗретрӗн-ҫке пӗчӗкрен, пӗрле ларса каҫсерен. Вӗретрӗн-ҫке пӗчӗкрен, пӗрле ларса каҫсерен. Хура ҫут ӗнтӗ текех, асӑмра ҫеҫ ӗмӗрех. Юррӑмпа чуна уҫам, анне мана каҫарсам. Юррӑмпа чуна уҫам, анне мана каҫарсам. Тупаймарӑм пуль, ӗлкӗрӗп-ха терӗм пуль. Анне мана каҫарсам, Турӑпа ҫеҫ пулайсам. Анне мана каҫарсам, Турӑпа ҫеҫ пулайсам. Анне, мана каҫарсам, Турӑпа ҫеҫ пулайсам. Анне, мана каҫарсам, Турӑпа ҫеҫ пулайсам, пулайсам, пулайсам.